Angelo. Pangadyan taya pu ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kapud kanaku anting bigkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ban ing apangaintuliran da bang nan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan a isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Pakisabi mi mu naman pu, isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shields anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di Reverend Father Gabriel Torres for his sacerdotal anniversary, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Calforn Manufacturing Philippines Incorporated, para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kari Monsignor Antonio Bustos, Father Mark Irish Santa Ana, Rose Ann Romero, Normilia Caladiao Pascua, Marites Gagi, Roberto de los Reyes, Heidi de los Reyes, Luz de Malanta, Blessy de la Cruz, para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family, para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Say Salonga and family, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siopongco, Manuel Bautista, Jonabel de Lazo, para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, karing pamilya at kakaluguran da ri Among Noli, Among Meg, Among Mark, at Among Marvin. HRP staff, and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina. Para king safer delivery nang Camille Princess Thea Lingad. For good health and protection of Alex, Lair Paras, Aleri, Mirla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica, Gonzalez, Lou Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Megelio, Sister Mirna Lois Salas, Helmi Luises, Kayla and EJ Between, Paula, Alan, Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jing, Jep and Miko Between, Jeannie, Mikey, Calum Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sara, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsley, Cory, Windorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan Kinko, Eva Palma and family, Senny Capili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez. Para king malalagwang kapaldanan da Ditang Pio and Mang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Antonio Dizon, Rodolfo Rowan Sunglao and family, Tyron Toralba and family, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Erana Mayayaw, Andy Conanan, Virginia Sambarios, Mary Ann Lingad. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Monsignor Francisco Ricafort Lansang, Jose Joaquina Betwin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Cecilia, Lolita, Isabelo, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco, Manalang, Raquel, Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia Ayusuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciano Arcelia, Milagros Gozum Betwin, Esperanza Yap Chua, Helen Yap Chua, Gomer Solita Yap Chua, Jaime Yap Chua, Fortunato Soledad, Seferina Soledad, Francisco Chancho, Maria Chancho, Ku Chua Kinchi, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Sor Luisa Henson, Francisco Roque, Francisca Roque, Tom Ricafort, Mency Roque, Belen, Amado Layog Calma, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Milagros Amador, Marina Apong Diaz Salalila, Benjamin Salalila, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Venancio David, Gerald de Mapilis, Angelito de Mapilis, Maria Teresa Sanada, Leticia Gomez Lazatin, Rosendo Martin Lazatin, Beatriz Gonzalez, Luisa Pangatiton, Valente Bautista, Renata de Vera, Juana Nadal, Tomas Nadal, Anita Messina, Conchita Bognot, Juanita Sahagun, Anicia Salonga, Mamerto Miguel, Ruben Patawaran, Modesta Deirit, Ben Deirit, Crescencio Macapinlac, Amalia Macapinlac, J. Kim Macapinlac, Amando Bonzon Jr., Ciriaco Matilde, Amalia Escoto, Estelita Muldong, Benjamin Laksamana, Noel Loleng, Maria Loleng, Remedios Marquez, Leocadia Marquez, Daryl Layug, Benjamin David, Remedios David, Rosario David, Jose San Jose, Nicasio San Jose, Hermenegildo San Jose, Remedios Lingad, Francisco Lingad, Alejandro Gilas, Eduardo Ocampo Jr., Eliana Rain Yalung, Jeremias and Francisca Betwin, Conrad and Adela Constantino, Teodora Constantino, Lourdes Mangabat, Liciano, Andres Siongco, Juana Siongco, Ligaya Santos, Shirley Ann Larganilla, Lucia Rabe, Basilia Rabara, Eladio Rabe, Silverio Carganilla Jr., Marciana Carganilla, Cheryl Carganilla, Orlando Mirabueno, Edna Mirabueno, Nelly Mirabueno, Zenaida Santos, Nikki Ben Cañete, Maxesin Ebrote, Bert Lingad, Nicanor Cañete, Anita Cañete, Joselito Di Macurut, Cecilia, Prudencio Tanhueco, Correa Tanhueco, Salud Samia, Angelito Yumul, Franklin Yumul, Merlinda Gueco. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Nobena king ikarangal king Birhen ning Kapaldanan, a mipamansagan de los Remedios, patulunan ning Cruzada de la Caridad, keti king Arkidiosesis ning Kapampangan. Mula ning nobena aldo-aldo. King uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisyan. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, Ing makasalanan kusa yang dururuk, mitmung pakumbaba, mamawad yang lugud, at magparalampung keka pu yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pengaku mu, sisisi ing kampung mu, niku tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku. Tune matalastas, akilala ku na ing kanakung dapat a pamikasala, ika pu Ginu, timpalasanan na, at lepastanganan ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyabitanan ku at lubus sisisyan, ibie mu sa Ginu ing kapatawaran, kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka, layun kung umanan ing ugali ku pa, baldugan mu ku sa king lugud mu't grasya. Metadtad kang sugat at memusan krus, a sakdal king bayat, pawa mung pibata, inamyan, matuyag, uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku Ginu ita, ali ku kilala ampon aganaka ing sakit mu't lasa, nune ing depat kung kataksilan keka, ngeni sisisyan ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku, e mu ipagkait mal mung pakalulu at miserikordia kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Birhen, Indu, Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metati at ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan ding angheles at sasamban ding santos, king mal mung arapan at king maragul kagalangan, magsakabing alang pasalamat a melalang. Yadua na keka ing pakaluluan me ining mamintik asi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ring malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan. Papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bara kang asuyuan, at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung i Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin para king mumunang aldo. Makasaplalang Reyna, Indu ning pakalulu, Ginu ning sablang kapitutulan, hiyas ding birhenes at lalung wagas karelangan, pupudyan da ka't pasalamatan at paligayan, uling pepabalwa na ka ning anghel karing mangapalad a pengari mu, inyang pengagli ra ka king kipnuan king grasya, ibat ne ketang kisap ning kalinis-linisan mung pangatau, ipagkalam mu, Indu, king uli niting e ugaling lugud ning Dios keka, king pangasublianan mu king manang kasalanan, pakiabutan mu sa king malugud mung pamagampun ing mikabus ku king kasalanan, at mitapuk king pusu ku ing matutus a kapagnasan sumuyu king Anak mu't linalang kanaku. At keka naman, Indu ku, ing grasyang yaduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Balang katau yaduan na niting grasya o kalam a pagnasan nang kamtan ning kapamilatan ning Maria Santisima, Indu ning Kapaldanan, at ban akata lalung pakiramdaman, pangadyan ing siam a Ibpa mi at Bapu Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin alkawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban at mitmung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung Anak, ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkamalan mung mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mu lub ding Kristianos, pamiyagat pamakimetung ding prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mu ding salunan, patapangan mu ding magingalu, sampat at dimla king panaun, palakwan mu ing salun, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiyadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun, ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamagampun mu keyan banua, a nuka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak a kagum ning Ibpa, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya ing Dios, depat na miya, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin ba ming panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busa ding mabanding tau, dit man alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin na ka miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pagmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan ing lub metula ne man. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikung Jose, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing pananun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawang ngang mapakumbaba. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibat a ita, e minunlad katayaman, ing Kordero mamuasag. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad at pegisan, ing bagsik da at sangilan, detang taung tampalasan, kang Jesus da ngan permisan, pudyan taya't parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang besan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukip, ngara alang pangapildis, Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding ovejas misalbag la, pibatan na sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miyusta ing 40 aldo, pepaitas ne pung tutu banua Jesucristo, ikit de iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu. Mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan at kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sanang Ginung tuyag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba ming maging dapat apakiabutan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king ipaggalang mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan a kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum mu't mabibie manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer D. Magat. ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Susundu ta lang panyawad kapatawaran king Ginu at king metung at metung ding kekatamung kasalanan at kakulangan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, babangun mo ring mete papunta king bie king espiritu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pagkaluban mong kapatawaran at kapayapan ding makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pagdala mong sala ring atyu king karalumduman. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, Ginu, patawaran mo ring kasalanan mi, at tairan mu ke ngan papunta king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kapamintuan keka, ing bugtung mung Anak tinggap neng kamatayan king krus para king kaligtasan ning meto ketawan. Tatanggapan mi ya ing misteryo ning krus keti king yatu. Tanggapan mi ne man sana ing kalam ning pamanatbus karin banua. Iti aduan mi king pamamilatan na ning kekeng Indu, king lagyu nang Kristong Anak mu a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Tesalonica. Kapatad, buri ming abalu yu ing katutuan tungkul karing mengamate na, ban e kayu lungkut, antimo ring taung alang kapanayan. Maniwala tamu king mete ya i Jesus at sinubling mebie. Inya maniwala tamu king pasublian na la namang mie ning Dios ding sablang mete a manalig kang Jesus, ban yabe na la keya. Iti ing turu ning Ginu a sasabian mi kekayu. Datang yang pasibayu ing Ginu at itamung mabie pa king aldo a datang ya, e tala igitan ding mengamate na. Kuldas yang ibat banua ing Ginu kayagnan ning kulait a mumutus, ing siwala ning arkanghel at tiup ning trumpeta ning Dios. Muna na lang pasublian mie ring mengamate a ating kapanaligan kang Kristo. Kaybat na nita, itamung mabie pa, iyukyat na katamu king biga at yabe karing pepasublian nang mie, ban salubungan taya ing Ginu king angin, at kanita, akayabe taya ing Ginu kapilan pa man. Inya, mipapamatula kayu king metung at metung kapamilatan da reting amanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ing yatu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ing yatu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu, dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ing yatu. Uling ing Ginu maula ya at sukat yang purian, sukat yang igalang migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring pagano, dios-diosan la mu, dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ing yatu. Bustan yang tumula ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang atyu keya, bustan yung ding marangle at ding sablang tanaman da tumula la, kanita ring sablang dutung ning kakewan, dalit la uli ning tula ra. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ing yatu. Potang datang ing Ginu ban mag-ari king yatu, pamahalan no ring sablang tau king alang pamangabiran at king mitmung katuliran. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ing yatu. Mapalad la retang misinup king amanu karing pusu rang mayap at mapamintu, at pepanatili kaniti angga na inyang mikabunga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, mibalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal a nung nu ya meragul. King aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga, tinalakad ya ban mamasa king kasulatan. Binie re kaya ing libru nang propeta Isaias. Biklat ne ing libru, at ikit ne king lugal nung nu makasulat ing makatuki. Ing Espiritu ning Dios atyu kanaku, uling pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, at ing pamagbalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus ding mayayalipit, at ipabalu ing banua ning pamagligtas ning Ginu king kayang balayan. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup, at linukluk ya. Makalawe la kaya ring sablang tau king sinagoga. Ngana karela, "Metupad ya ngeni ing dake ning kasulatan kabang pakiramdaman yeng mababasa." Ikwa na la ngan kapanamdaman at pigmulalan da ing sintingan ning kayang sinabi, ngara, "Aliwa wari iti ing anak nang Jose?" Ngana karela, "Balu pu king sabian yu kanaku, sabian ye kanaku ing kasabian, 'Doktor, uluan mu ing kekang sarili,' at sabian yu naman kanaku, 'Daptan mu mu naman king kekang balen ing abalitan ming depatan mu karin Capernaum.'" Ngana pang Jesus, "Sasabian ku iti kekayu ngan, ing kapilan man e ya miparangalan ing propeta king sarili nang balen. Pakiramdaman yu pu, katutuan king dakalang babaing mebalu karin Israel king panaun nang Elias, inyang e minuran kilub da ring atlung banua at kapitna, at mika maragul a danup king mabilug a labuad. Makanyan man, e ya mituburan munta i Elias kaninuman kareti, nune mu king metung a babaing mebalu ning Zarepat, king sakup ning Sidon. At dakalang leprosuan karing Israel king panaun ning propeta Eliseo, dapot metung man kareti alang kinayap, nune mu i Naaman a tau Siria." Mimua la ring sablang taung atyu king sinagoga, inyang damdaman da iti, tinalakad la, at liwal de i Jesus king balen, at dela re king bingit ning bunduk, at tatalakaran ing karelang balen, ba reng inabu king bangin. Dapot linabas ya king kalibutnan ding dakal a tau, at sinulung na ing pamaglakad na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Mumuna tayang aldo iti king kekatang pamagnobena, kalupa na pu ning pekiabayan tamu. Bayu magumpisa ing misa, pamagnobena ya, pamagsadya, 9 days para king birthday na ning kekatamung mal a Indu at ing canonical reenactment of the canonical coronation of the Blessed Virgin Mary as our patroness, keni pu king Kapampangan, ing Birhen de los Remedios. At siyempre, e ta naman malyaring magdebosyon king Indung Birhen nung e na katamu ilapit at idala king kayang anak, a beit na antimong anak ning Dios, ing Santo Cristo del Perdon. So, first day taya pu ini. Bilang-bilangan ku, maygit pang 8 bulan bayu ing eleksyon. National and local elections king May 2022. Nung alang abirya o alang aliwang sangkan, October, karin la mag-file COC or Certificate of Candidacy retang bisang tagal, October. August 30 pa ngeni. Pero nung manalbe kong TV, pilan o mapilan kareng bisang tagal, lalu na kareng national positions, lalu na reng bisang tagal senador, atin nong patalastas nanu ing papakit da, achievements, at itang buri dang gawan para king bansa. Siguradu pu, patabtab king batal ku, ustung ala karening kandidatung areni ing sumabing para ya karing pakakalulu, pro-poor la ngan den, ustung panaun na ning eleksyon. Pasintabi pu, e ku manyirang politicians o nanu man, uling e na ku man, ala na ku mang kakampian a nanu mang partidu o kandidatu. Babasi ke king ebanghelyu, ngana ning Ginu, tinubud na ku ning Dios. Ini pung dimdam tamu king ebanghelyu nang San Lucas, ya pin ing plataporma ning Ginu tamu. Plataporma. Ya pin ing kayang misyun, ya pin ing kayang e mu buring gawan, nune ing pagawa na kaya ning Ibpa keti king yatu. Ban ipanaral ke ngana ing mayap a balita karing pakakalulu. Ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Pota pu kanyang panaun na ning kampanya, ngeni pa mu, ala pa mang COC, pro-poor la ngan den, para la ngan kareng pakakalulu. Bakit anggang ngeni, Darakal la pa reng pakakalulu king kekatamung bansa. Uling metung pu kareng sangkan a isipan ku, ing pakiramdaman tamu ding tau. Ing lalawen tamu itang popularidad na nitang kandidatu. Kailangan ing pakiramdaman tamu ing Apung Ginu. Uling ustung ing Apung Ginu yang sinabi, e ya kabud mangaku. Tututu ya, ustung sinabi na, ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tutu ya ita, uling ing Apung Ginu yang sinabi. He was unpopular among his townmates. Yan ing dimdam tamu king Ebanghelyo. Aliwa wari yan ing anak nang Jose. Buri deng paten, itulak da ne king bangin. Oneng e na pa oras, anya e re akwang apate, pero king kayang misyun, king kayang ministry keti king yatu, tituanan na itang kayang sinabi. Pekiabayan na la ring pakakalulu, ring makasalanan, ding talapanyingil buis, ding mangarinat a babai at mangarinat a tau, ilang pekiabayan na, ban iligtas na la at ipanaral ne karela ing mayap a balita. Uling potang pisasabian tala reng pakakalulu, aliwa mu naman detang alang pera, ilang amanuan tamu. Itamu ngan pakakalulu tamu in one way or another. Nung malungkut ka, uling panamdaman mu alang lulugud keka, kalulu ka. Nung panamdaman mung magdili-dili ka king bie at e ra ka asikasu retang taung dapat a lulugud keka, kalulu ka. Nung ditak ka mu balu king kasalpantayanan, kalulu ka. Kalulu ta ngan. Anya kailangan taya ngan ing Ginu tamung Jesucristo. Kailangan taya ngan ing Nuan a Birhen, bang kanita ilapit na katamu king kayang anak. Yan pu ing aduan tamu, nandin bayu ku tipa pakiramdaman king nobena, deng panalangin, ulit-ulit, ulit-ulit, ing Nuan a Birhen sana ing kekatang patulunan keti king Kapampangan, ilapit na katamu, dala na katamu king kayang anak, bang kanita, ya ing kekatang pakiramdaman. Ding amanu na, ilang kekatang kalawatan, aliwa ing amanu ning ninuman, nune ing amanu ning Ginu, uling king kayang amanu, karin taya akit ing katutuan at tune kaligtasan. Ibpa, king tangka mu metupad ing sablang ula ring propeta king panyatang nang Kristo, king mumuna nang pamanaral king sarili nang balen, pisyag na ing kayang sarili anti ing panenayan a Mesia. Kapamilatan na, pakiramdaman mu sa ring kekaming panalangin kabang ngaming sasabi, Ginu, ibie mu ing kaligtasan kekami. Ginu, ibie mu ing kaligtasan kekami. Para king Santa Iglesia at ding keyang ministro, kapilan man sana e la sasawang mipapasyag keka bilang talapagligtas ning yatu, at ing kekang turu ya ing bukud dalan papunta king kaligtasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaligtasan kekami. Para karing sablang talapanaral, Kapilan man sana, e la migaganaka dikil king pamagmatulid oratorical o philosophical king pamagsadya ra karing karelang homilya, nune bagkus ing panintunan da ya ing mayap diling pamipatutu kang Kristo at king keyang ebanghelyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kaligtasan kekami. Para karing misyonero king mabilug a yatu, kapilan man sana e la masisira lub king pamanyalungat a papalto ning karelang obra, uling kanita la lalung dadalise at lalung maging kawangis ning mipakung Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kaligtasan kekami. Para kekata ngan, sumulung sana ing kekatang kasalpantayanan kapamilatan ning pamanalangin, pamibule-bule, at pamagaral king amanu ning Dios, at ding mayap tang dapat a gagampanan tamu, kambe ning lugud pamikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kaligtasan kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, kekeng tetagan at sikanan, ibuklat mu ring pusu mi, ba keng makasuyu kekang mitmung tula, at saupan mu ke sanang mibiebie anting tune talatuki nang Kristo, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu ngeni, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting sakripisyu a misan midaun king krus, ban ilako no ring kasalanan ning yatu, ngeni ikabus na kami karing kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, i Nolasco ing kekaming kura paroko, i Mark Christopher, Marvin, ding sablang pari, lalung-lalu na ring kapatad ming paring masakit. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kekaming Birhen de los Remedios, kayabe nang San Jose, ing esposo na, ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ing Ginu tiru na katamung maus, Ibpa king Dios, inya nga tamung masikan lub manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Kristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing pamisasanmetung tamu king kapayapan. Oini ing Santo Cristo del Perdon, Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, at mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, ika ing banal a tinape ning bie, idala me sa king ligaya ning pangasubling mebie, ing balayan a inatbus mu king dutung ning krus, uling ika ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu at pangadyan taya ining panalangin nang Pope Francis para king mabilug a yatu, lalu na ngening panaun ning pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kangye a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kuenta ing upaya at sikanan mi. Mibabagsak ing ekonomiya, mangasara la ring pipagobran, dakal mengalako obra kekami. At siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni at nanung atyu kekami ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapampan mu. Siguru iting virus, metung yang paralan, paralan mu balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananu na sang pauli na niting panalangin, misasan metung ke pusu at mitaid king panalangin. Manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran mu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas me ing amanu mu, at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing mabilug a yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyun. Ginu, bendisyunan me ing balang metung kekami ngeni, pati na ring atyu king karelang pibale-bale, ngeni kasanmetung mi king panalangin. Gawan mu pung dalise ring pusu mi, ring kekeng pilubluban, at ding kekaming panimanman, ban ika mu bukud ing pakiramdaman mi king aldo-aldo ming pamibiebie. Kalupa na ning penalangin mi kayabe nang Pope Francis, sana pu iting kangye a depat mi at dela keti king yatu, maging katahimikan at panalangin. Ilako me pu ining virus keti king yatu, iligtas mu la ding sabla ming pamilya't kaluguran. Bendisyunan mu la ring mag-birthday. Bendisyunan mu la ring mag-anniversary. Pakayapan mu ring masakit. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupaya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king bawat metung at metung, Pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kawud a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat.